No boye dengan nyongkol, sit boye dengan bahader. No, lomba solawat sepulau Lombok, sepulau Lombok, selombok Tengah. Araq enem, araq pitu, araq balu, jari boya. Coba jaq dengan nyongkol, Bapak. Ujan endis, ndeqn taon rica, ndeqn taon panas, embe uleq. Coba dengan baca solawat. Ya hanana Nabi Muhammad, zalikal fadlu minallah. Laguq lamun cilokaq jaq, kuawen pelai, ndeqn taon salaq mun bentek, mun paran anak iken, mun paran andoken, mun jauq sinaq beteduk, laguq kuta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim, amma ba'du. Ibu, Ibu, sehat? Sehat awak? Sehat awak side? Sehat atin? Sehat kantong? Sehat, nggih. Alhamdulillah. Onah senyum-senyum ruen jano sehat kantong, nggih. Amin ya rabbal. Dane-dane tokoh agame, tokoh masyarakat, dane pengelingsir, Bapak Kiai, dane kadus saq sempat rauh hadir, edaq ruen laguq. Niniq mamiq sanak bije hadirin sane jamaah bini laki. Hafizani wa iyyakumullahu ta'ala, mudah-mudahan pelungguh tiang saq hadir semangkinan niki, mudah-mudahan tican karunie periak rahmat Deside Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame dait paling utame, silaq yat bareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah. Paling ndeq ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Entas saq tican masih tirup, entas saq tican masih tesehat, entas saq tican masih tesempat, entas saq tican nikmat iman Islam. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pelungguh tiang mati dalam keadaan beriman Islam, husnul khatimah. Lemaq aru. Mudah-mudahan saq panjang umur, teberkah fi taatillah. Amin ya rabbal. Salawat teriring salam mari kita sampaikan kepada junjungan alam Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pelungguh tiang tat saq ngiring hadir untuk memperingati beliau. Lahir beliau, kemuliaan beliau, akhlak beliau, hebat beliau luar biasa. Mudah-mudahan tat saq ngiring hadir mangkin niki, Bapak Ibu, tican tiang pelungguh sami lemaq syafaat si Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami sudah berada di puncak tanggal 27 Rabiul Awal, bertepatan dengan tanggal 23 Oktober 1444 Hijriah. Mudah-mudahan pelungguh tiang kari seberaq yat tebilin mangkin niki siq bulan Rabiul Awal. Mudah-mudahan mauq tepedait ie kance bulan Rabiul Awal yang akan datang. Amin. Adeq tesehat berkah. Adeq tesehat penuh dengan istiqamah ibadah. Dendeq bulan Syawal doang, bulan Rabiul Awal doang. Sampai umur telagu edaq berumbuq, edaq solah, edaq kene. Taun saq mangkin kance taun saq lemaq nu pade. Ndeq naraq perbedaan, ndeq naraq perubahan. Oh, ciri tande manusie saq rugi, base Nabi. Rugi. Dengan saq rugi niki bukan orang yang berjualan, bukan orang yang tidak kembali modalnya, bukan orang yang tidak dapat untungnya, tetapi orang yang rugi adalah dengan saq sirin tepebelo umur, dengan saq sirin tebeng usie, laguq ndeq naraq bertambah kebaikan, ndeq naraq bertambah dalam diri kesolahan, termasuk dengan-dengan saq rugi alias lacur, irup leq atas dunie. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, umat Islam seluruh dunia bergembira, berbahagia, senang. Ada yang merayakan dengan pengajian, ada yang merayakan dengan Maulid Al-Barzanji, ada yang merayakan dengan, napi aran saq taek-taek, jurakan. Ada yang merayakan dengan gasap beru, gasap betok. Betok apa simbur lun gasap? Oh. Nili dalam acara mereka semua senang. Mereka semua menghormati kemuliaan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samut taun, samut wikan, leq bulan mangkin niki ie taun tebijeang Rasulullah. Jelo Senen tanggal 12 Rabiul Awal. Jelo Senen ie taun tebijeang. Jelo Senen taun bebilin wafat. Jelo Senen taun hijrah eleq Mekah ke Madinah. Jelo Senen ie taun terimaq wahyu eleq malaikat Jibril. Namanya tiang pelungguh sami, pire mut terayaqang mangkin niki jelo Senen, lueq. Mbe lain pai. Ngandut. Ngandut. Aran muter-mater tebaru ibu. Ndeq naraq sempat, ndaraq be jeda sekediq-kediq. Sampe-sampe madeq HP. To peraye ton madeq leq BTN. Nelpon beliau baruq sai angkat. Araq nine angkat. Oh, mame. Oh. Parap kelaun nine angkat nune jari pitenah. Mame angkat baruq pas nelpon, HP engke madeq siq gupuh. Isiq lasing oneq leq Gunung Berure nu taoq te jam 10, 11. Jam 11.30 leq Praya leq tulak. Baruq nike petoaq. Mangkin niki tulak mangkin jok Sengkol tu pujut. Akan buru-buru ya, kenapa madiq HP jari. Laguq ndaq apa-apa. Bareh mung kaholeq, mung becerite tan madiq HP, tesiliq kuas ibu. Ape ni nontok ibu? Ande maq semenoq tao lekaq jamu madiq nuni. Ie unin sili kena. Laguq eto jaq edaq tadah. Edaq tadah naq bau telah. Nggih. Ayo ruan Bapak Ibu yang dirahmati Allah, siq lueq panjak, siq lueq umat mangkin bergembira, bahagia, seneng tan saq lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq tiaq apo tiaq senang, kembeq tiaq apo tiaq bergembira, karena beliaulah sebagai rahmatan lil alamin. Ie jari rahmat lil alamin. Rahmat bagi selapuq makhluk. Rahmat bagi tiang pelungguh. Nikmat terbesar, nikmat yang paling agung, rahmat yang paling besar, rahmat yang paling agung, anugerah karunia Allah paling beleq adalah lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laulaka, laulaka ya Muhammad. Ande mandeq penyebab pelungguh de Muhammad, ndeqne araq jamaah bini. Jamaah laki no endah. Ande ndeq araq jamaah, ndeqne araq Rasulullah, ndeqne araq selapuq ite. Ande ndeq araq Rasulullah, ndeqne araq langit bumi. Ande ndeq araq Rasulullah, ndeqne araq hewan tumbuh-tumbuhan. Bahkan ars, planet-planet. Pire kelueq planet, Ibu? Oh, berajah telaiq leq SMA. Lupaq. Wah, de sekolah menu. Harus toaq-toaq ni kan ndeqne sekolah laeq. Selapuq niki karena kemuliaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka insya Allah, sai-sai hadir maulid, sai-sai hadir perayaan maulid, kuntu lahu syafi'an, base Nabi, maka yaq tican syafaat lemaq leq jelo kiamat. Amin. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, Yasin Habibillah, tawassalna bibismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin bi ahlil badri ya Allah. Mudah-mudahan Bapak Ibu, ie teparan aran solawat Badar. Solawat Badar. Embe-embe tomaq dengah solawat, embe-embe tomaq dengah pujian, pastin araq pasengan Muhammad sallallahu alaihi. Pire kelueq nama-nama Nabi, Bu? Hah? Nama-nama Nabi. Moneng, moneng, pelungguh ustaz. Aku upaq si kepeng, demen araq dait. Tek boyaq sakodeq-kodeq. Sai-sai apalang pire kelueq nama-nama nabi. Ya, kupaq. Ada hadiahnya 100.000. Ya. Nama-nama nabi. Pire kelueq ni, Bu? Dem kanggo 100, Ibu. Allah. Nama-nama beliau saya membaca bareng. Ala Toha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Oh, aruan buka Google. Subhanallah. Nama-nama nabi itu, Ibu, ada 201. No. Toha, Yasin, Mustafa, Ahmad, Muhammad. Pernah satak sekeq. Nah, ya pun tiang pelungguh sami kehebat. Bahkan yang berdoa doang mangkin. Ibu, apa gen diskusi? Apa pun diskusi, Bu? Bareh diskusi kepeng, bareh. Niki, ya pun di mana-mana baca doa Bapak mum ndeqman, baca salawat ndeqman. Makanya salawat niki paling utama, paling hebat. Nabi Adam diampuni dosanya gara-gara salat. Nabi Adam bekawin merariq kance Siti Hawa, mas kawin salat. Selamat lemaq leq jambatan titian Siratil Mustaqim nyebrang gara-gara salat. Muraq nike sekarat lemaq gara-gara salat, salawat. Niki kehebat saq teparan aran salawat. Maka tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, eleq menjelang kelahiran beliau, eleq bulan Rabiul Awal niki, perbanyak baca salawat, pelueq ngiring baca salawat. Mbe jaq entah temampu, ngiring taq bau sampai 1000. Bau sampai 1000, Inaq. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Sekali membaca salawat, dosa telang 10. Sekali membaca salawat, tangkat derajat 10. Berembe kehebat, Bapak Ibu. Waktu nike Nabi Adam mesaq-mesaq leq dalem surge. Laguq surge niki, Bu, siq nikmat. Tebeng wah terserah Nabi Adam, laguq mesaq. Akhir ndeq nisah Nabi Adam. Ndeq nisah, ndeq demen to dalem surge, ndaraq kance. Makanya laki-laki itu kalau sudah sendiri, dia suka merana. No, merana. Ya ampun, mun araq bapak-bapak tebilin mati, sunat pelungguh maruan merariq. Nggih, mun bau jaq sendeqman nyiwaq. Sendeqman kembeq memang dengan mame bapak ndak bisa tanpa laki, tanpa pasangan, tanpa perempuan. Susah. Alur-alur mbe aku jaq amaq ku, Ustaz, bitoaq aku berunguq wah entan melaiq. Adeq be amaq kaku jangkah entan merariq wah aku berunguq. Lain idap terunguq siq anak kance seni. Coba bapak maraq meriki ketoaq, semelem tebesoq siq anak moh jambu. Ndeq tesemel. Coba senine jaq. Berembe-rembe ruwet nu epenen. Iye pun dengan mame ndeqn bau ngoneq laloq menyendiri. Namun ate belen mate, aruan. Ha? Nah, iye ntan Nabi Adam nu waktu mesaq leq dalem surge, ndeqn isaq. Ahir mun tepiaqan, tebaitang, eleq tolang daeq, tolang rusuk, tolang bagian saq kiri, naq. Kembeq kadu tolang rusuk, kembeq ndeq kadu tolang punggung, kembeq ndeq kadu tolang jengku, kembeq ndeq kadu tolang nae. Lamun naq kadu tolang punggung inaq, iye pun dengan nine lebih keras bekerja daripada laki-laki. Iye pun ndeq tebait langan tolang punggung. Bukan perempuan jadi tulang punggung, tapi laki-laki. Dong mangkin tepetulak, Bapak. Dengan nine jari lesoq begawean, mame jari taq daq lalo selingkuh. Ha? Tetundeq? Mangkin dengan nine jari tulang punggung, mame jari momot. Iye alasan ampun ndeq tepiaq dengan nine siq tulang punggung, laun jarin tolang, ndeq tepiaq doang siq tulang punggung, wah lueq dengan nine jari tulang punggung. Kembeq ndeq kadu tolang nae? Karena dengan nine bukan untuk diinjak. Dengan nine bukan untuk direndahkan. Dengan nine bukan untuk digitik. Ini jek-jek rebaq maten senine dan. Hah? Oh. Mok ketuanan baruq sai aran, pire aran Nabi, ndeq naraq tao bejawab. Mangkin demen kene baq maten, muq Rizky Billar uni. Muq Rizky Billar jaq bisi napalan. Iye pun dengan nine ndeq tepiaq siq tolang nae, bukan untuk diinjak. Bukan untuk direndahkan, tetapi perempuan itu dimuliakan. Bapak-bapak, Pak Kiai, Pak Kadus, mbe leq mesugul? Dengan nine. Apapun jabatannya dengan tiang doang dengan nine. Araq sugul leq bencong. Ndaraq sugul leq bencong. Kembeq kadu tolang rusuk? Karena tolang rusuk bagian kiri itu lebih dekat daripada hati. Makanya perempuan itu butuh lemah perasaan. Ndeq bau tesemperak pering dengan nine, ini batun mata, munin kene seninaq. Oh, nangis terus. Wah, dia nangis, inaq tuan. Oh. Oh, nangis. Dan siliq dia nangis. Allah. Dia tekanggu, dia tekanggu. Harus kita solah-solah. Bahasa Ibu, ya Humaira, wahai yang punya pipi kemerah-merahan. Orang yang putih punya pipi kemerah-merahan. Laguq ie bereng senine, Ustaz, ie puteq isiq. Dendeq curige saq. Angkaq unin wayen tekenang keni. Ya Humaira, ya punya pipi kemerah-merah, merah. Cantik jelita. Saya ndak mengatakan siapapun. Ini secara umumnya puteq isiq. Iye kena, no kena. Sebagai napi aran niki, sinaq peseneng. Kemudian yang ketiga, perempuan suka lemah lembut, suka dengan perasaan. Ie pun tepiaq pelungguh mibuq eleq tolang daeng saq bengkok bagian kiri, karena dia lebih dekat dengan hati. Ie pun dengan nine suka main hati. Suka main hati. Ie tajem perasaan dengan nine, Ibu, nggih. Mbe atin kadun soal. Mun dengan mame ndeq jengku nisi. Akal nie. Lamun dengan nine perasaan. Demen wah tepiaqang Siti Hawa te dalem surge Nabi Adam, Bapak Ibu, mun bedait. Ndeq menaq bedait, aran tumben dengan baru nu mesaq Nabi Adam tibe-tibe araq dengan nine enges nganjeng leq julu. Sai side? Side sai? Side sai, sai side? Saling ketuan. Muq Siti Hawa ibu mele rokep Nabi Adam. Mele rokep, mele kapung Nabi Adam. Langsung tebalaq. Tepengoloq sipat lile, op, ndeqm kanggo juluq. Ndeqm kanggo bergaul, ndeqm kanggo besopoq, ndeqm kanggo bekapung. Ndeq memansah. Ie pun tepemetun sekeq hukum, teparan aran hukum merari. Yaq kakak temnani, yaq kawin temnani. Nunasang, "Ya Allah, napi jari mas kawin, napi jari mahar?" Bace selawat telu kali. Araq saq bebase riwayat kene telu kali, araq saq bebase kene 500 kali. Bace selawat Jibril 500 kali. Muq dendeq benapas. Dendeq berembuh. Antuq sekali. Bau kire-kire, Ibu? Akebeng mas 100 makin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sampai 500 kali dendeq berembuh. 10 kali jalasin. Ie lon bace siq Nabi Adam. Ngoyek Nabi Adam, bace, bace, bace. Baruq mauq satak sekat, langsung petoq embuk ndeqn tahan. Aneh Adam, wah ntaq bayah tie setenge satak sekat, karing sisen satak sekat, lemaq bayah. Ie pun kanggo tutang mas araq masih tutang mas kawin te? Ibu? Oh, bapak-bapak araq masih berutang? Jah, debeng ni, Ibu, nggih. Kewajiban, teto. Kewajiban sai-sai dengan mame, den mele beng senine mas kawin, padahal masih berutang, masih ndeq mele beng, lemaq te jelo kiamat, yaq lampaq kadu ulu naen andang atas. Yaq kebalik. Ulun sine lampaq dengan naen isin nie ulun. Gara-gara napi? Gara-gara ndeq wah berebeng mas kawin laeq saq masih leq bawon dunie. Muq sampe ndeq rede senine. Laguq lamun rede jaq lain hal, nggih. Lamun barang-barang kadu sin berusahe. Mai juluq kalong tie yaq jualan mai, yaq bukaq dagang es no. Rede no, kepeng berkah, paling berkah tekadu berusahe. Kepeng mas kawin. Angkaq mun araq mas kawin, ibu masih simpen aruan beng semamaq. Ye si manyam manuk basah. Oh. Saja araq sama si sin-sin seno kan? Sin-sin apa cincin? Oh. Mun batur mangkung jaq bapak sin-sin nuni. Mulai niki cincin. Niki berkah kepeng mas kawin niki. Mun tekadu berusahe, berkah, jelap tenyari isi. Mun araq kepeng maruan beng semamaq ni si manyam manuk kakaq basah nggih. Banyak laun tepelaiq nyanjok bebalu. Demen wah tebeng mas kawin jari gara-gara solawat. Sampai-sampai Nabi Adam kance Siti Hawa doang solawat. Nabi Adam tampuniq dosen solawat. Siq kehebat tiang pelungguh sami sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena solawat, yaq tican tiang pelungguh sami timbangan amal saq berat lemaq di akhirat. Amin. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Napi kenen saq lahir eleq jelo Senen? Nah, coba daleman sekediq. Napi kenen saq lahir eleq jelo Senen, kembeq ndeq jelo Ahad, kembeq ndeq jelo Selase, kembeq jelo Senen? Mun nontoq jamaah, sin saq jelo Selase uni. Sin saq ndeq jelo Tie jaq nyakit angen jawaban. Kembeq lahir Nabi jelo Senen, sin saq ndeq jelo Selase. Kembeq lahir tanggal 12, sin saq ndeq tanggal 13. Ie jawaban-jawaban saq abot, Tuan Uja. Ie pun telahirang Nabi jelo Senen, Senen niki artin due. Berpasangan. Lamun Ahad niki artin satu. Makanya yang satu, yang tunggal hanya Allah, yang berpasangan makhluknya Allah. Searaq doang pasangan, Bapak. Nine mame. Solah lengi, bawaq atas, jaoq rapet, kodeq kocet, angkaq papah kene kocet, jamuq tiang andang. Demen kene kocet, mumeler andang tiang. Niki, Bu. Araq doang pasangan, termasuk Nabi, Rasul, umat. Lahir jelo Senen. Embe taoqn saq due niki? Senen berpasangan due, zahir kance batin. Embe taoq Muhammad leq zahir? Embe taoqn? Eleq sidik jari. Sidik lampak ime. Araq dengan tao berajaq sidik jari ne? Ndaraq. Makanya ada Muhammad di sini, Pak. Sipat sidik. Sidik jari. Embe taoq leq ate, leq dalem, leq batin? Dalem ate taoq. Makanya zahir batin Senen. Embe saq 12? Kembeq tanggal 12, kembeq ndeq tanggal 20? Karena 12 saq araq leq dalem diri tiang pelungguh sami, due mate, due loang erong, biwih sekeq, araq dengan biwih telu. Lah. Ime due, nae due, loang kentok due. Otak sekeq. 12, due. Due penenteng kadu kawih gaweq perentah Neneq. Due irung kadu kawih perentah Neneq. Sekeq ucapan, kembeq tepiaqang sekeq biwih lamun mate jaq due. Kentok jaq due, kembeq biwih sekeq. Hah? Tesurut kekuatan bedengah daripade tesurut kekuatan nyerioq nyermin saq solah daripade teberuni. Ie pun sekeq biwih, due penenteng. Nah, ie kene saq 12 niki, Bapak. Due, empat, enem, baluq, due loang kentok, 10. Mbe ie sekeq? Biwih kance loang kemalu. Angkaq kelelih. Ndeq beloang men. Ape? Bareng saq kene loang kemaluan kelelih segerane buntu. Nah, niki kadu kawih siq pati perentah Neneq. Nah, ie kene nu saq 12. Senen zahir batin, saq 12 Rabiul Awal, ndeq bulan 12, laguq 12 dalem diri anggote pelungguh saq kadu kawih, siq gaweq perentah Neneq. Ie pun jari umat Nabi Muhammad. Jari tepanjak Neneq Abdullah. Abdullah, ama Abdullah nama ayahnya. Ape ni, ape ni lagu nu? Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Ndeq tao lagu, muq apal ni, muq lagu ndeq tao lagu. Abdul Muthalib kakeknya. Inilah kisah. Kan ie unin tebaraq nu tuaran. Abdullah nama bapaknya, Aminah nama ibunya. Mari kita cek Bapak Abdullah. Kita semua ini Abdullah. Selapuq niki Abdullah. Mau dia pejabat, mau dia gubernur, mau dia kadus, mau dia ustad, mau dia tuan guru, mau dia petani, semua kite adalah hamba Allah. Ya, panjak neneq. Abdullah nama ayahnya. Abdullah melahirkan putra Muhammad. Muhammad, tiang pelungguh sami jarinte Abdullah panjak neneq, maka lahirkanlah sidik dalam diri. Ape kenen sidik? Kenaq. Berarti lamun te ndeq kenaq jaq masih ndeqman sidik. Lamun tuah gaweq saq aran sidik, jarinte Muhammad. Laguq ndeq jari Nabi Muhammad. No, inget. Jarinde Muhammad, laguq ndeq de jari Nabi Muhammad. Abdullah melahirkan Muhammad, maka tiang pelungguh sami, lahirkanlah Muhammad, adeq jari panjak neneq. Muhammad ayahnya Abdullah. Muhammad melahirkan, Abdullah melahirkan Muhammad. Maka tiang pelungguh sami dalam diri Muhammad, adeq mele jari panjak neneq, akan melahirkan sifat panjak neneq, sifat Muhammad dalam diri. Baruq tiaq jari panjak neneq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Umat masih girang berugung menujak denie, ndeqman pedas Muhammad. Ndeq teman aran maulid. Tiang pelungguh sami niki Rasul. Rasul, laguq belum tentu tejari Rasulullah. Lamun Nabi, wah jelas jari Rasulullah. Jari utusan neneq. Jari pesuruq neneq. Mun tiang pelungguh sami iniq kemungkinan jari pesuruq neneq, iniq jari pesuruq rasul, ndeq Rasulullah, laguq rasul setan. Kembeq? Masih tikuti hawa nafsu. Masih tikuti bisikan setan. Demen taq males sembahyang, abot ke sembahyang. Demen taq lalo ngaji, kabot ke lalo ngaji. Demen taq besedekah, aneh. 100 aran ni kepeng, kena niat sugul. Burung kemeno aneh, besedekah lemaq aneh, muria. Oh, ndeq jari Rasulullah, masih jari rasul setan. Nah, ya pun tiang pelungguh sami Bapak Ibu. Laguq insya Allah, Ustaz, ndeqman tao. Girang tututok berugung, girang tututok ndeq jujur, girang tututok ke talon ate, girang tututok salaq. Laguq tiang pelungguh sami ndeq putus harap, Ibu, tican syafaat si Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai rayaang maulid, sai-sai demen maulid, sai-sai girang hadir leq maulid, sai-sai girang baca salawat, memuji Rasulullah, maka yang tican dengan orang itu nanti syafaat di hari kiamat. Apa kena syafaat, Ibu? Fa amma man saqulat mawazinuh. Niki selapuq melemaq yang tetimbang. Niki dacin. Ibu, niki dacin. Yang tetimbang lemaq. Niki to pahala, niki to dosa. Fa amma man saqulat mawazinuh. Lamun beratan pahala jok ketu, Ibu. Pahala beratan. Fahuwa fi isyatir radiyah. Silaq de tame jok dalam surga unin de tepesilaq siq malaikat. Selapuq te niki lemaq tetimbang doang. Wah, begaq ndeq nani isin timbangan te, Bapak. Wa amma man khaffat mawazinuh, laguq lamun lebih ringan, Ibu. Niki pahala, niki dosa, wat unin dosa men. Fa ummuhu hawiyah. Eh, unin malaikat, tie jalan jok neraka hawiyah. Kalimat tegeroh jok ketu tesaut. Membe langap apetean saq kurang nu, Bapak. Dosen 10 ton. Pahala naraq 10 kilo. Mumbe teneq keduet, mumbe teneq melecah. Aran nu licik doang puruq. Talon ate licik lekak. Berugung begulaq erot. Besiaq saling hinaq, saling raos. Saling ngengos. Demen tetimbang ibu sembahyang ndeq, melecat dosen menuntah. Laguq uwah mauq hadir maulid laeq. Uwah mauq bace selawat. Uwah mauq genem bace selawat milu serakah. Dateng Baginda Nabi, mun demak sorban siq beliau, Ibu. Kaya umat karane ni. Ni sorban misal. Mun lepas tu siq Nabi leq, satoq dose nu. Satoq pahale nu terlepas adeq saq kalah dose senu. Mun lepas, ndeqman melecat. Masih beratan malik dedemakang saq lain tekoloqang. Ndeqman melecat, beratan dose. Aran lasing nuq berat, 10 ton. Mun bilang amaq petebojaq bapak, sorban, titung pahale sanu, wapi tekumpul doang. Mu akhir demen wah anuq Nabi, napi basen beliau, mun sugulang eleq kuace kantong ni, Bu. Kantong ni leq sugulang. Penoq. Mun sugulang, mun sugulang selembar, Pak. Kertas tipis. Kertas, beri pire lalo keberat kertas. Harus karung timbang, berarti ya masih kayak punggu si mobil. Mun telepasang kertas niki demen sugul leq kelambin beliau. Telepasang, mun melecat langsung ibu. Pahale melecat. Gara-gara kertas saq tipis. Nunasang, "Ya Rasulullah, ape isi leq kertas saq tipis?" Padahal baruq sorban wah entan tetumpahang. Saq lain malik tekoloqang ndeqman. Angkaq gara-gara kertas saq tipis, maka tebukaq kertas ibu, pahale Inaq Aminah saq kuat bace selawat laeq leq atas dunie, bih tepesopoq leq dalem kertas. Mu pahale pelungguh saq bace selawat, ie telepasang leq kertas nu, langsung melecat. Pahale lebih beleq daripade dose. Mum tepesilaq menuju no. Murah ndeq, Ibu? Murah. Laguq saq susah? Gawe. Murah sebutan, laguq saq susah? Begawe. Kadang-kadang demenat noh begosip siq te beselawat kan meno. Demenat noh boye dengan nyongkol, siq boye dengan behader. No. Wibian lomba bapak di tiang ngaji di Bonjeruk wibian. Di Bonjeruk Beber. Ada lomba hadrah, lomba solawat sepulau Lombok, sepulau Lombok, se-Lombok Tengah. Araq enem, araq pitu, araq balu, jari boyaq. Coba jaq dengan nyongkol, Bapak. Ujan endis, ndeq taon rica, ndeq taon panas, embe uleq. Allah. Coba dengan baca selawat. Ya hanana Nabi Muhammad, dzalikal fadlu minallah. Allah, ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana. Ra'atinul muayya dzikruhu Nabi Ahmad. Zaharatinul muayya birruhu Nabi Ahmad. Dem tola ini, Bu. Iya, ruan, sandeq wah girang boye, hadrah. Coba jaq. Puntiq lilin, puntiq aiq. Gedeng, gedeng sebie, side milin aku merariq. Allah. Araq ruen nyerimut-rimut. Coba jaq. Mun ndeq naraq dengan boye, subhanallah. Paling lueq banter naraq 15. Padahal dari kalangan hadrah Lombok Tengah bagian laut, Lombok Tengah bagian barat, Lombok Tengah bagian laut, bih datang dengan penampilan-penampilan yang keren. Laguq ndeq naraq dengan boye, laguq lamun cilokaq jaq. Kuawan pelai. den taon salaq, mun bentek, mun paran anak iken, mun paran andoken, mun jauq sinaq beteduq, laguq kuta. Nauzubillah. Maka silaq Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengiring gene baca salawat, dait yaq berusaha coba-coba turut sunnah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, lamun tuah berpegang kepada dua ini, Ibu, Quran, hadis, artinya Quran dan hadis ini ada perbuatan Nabi, ada akhlak Nabi, ada tingkah lagu, ada sunnah Nabi. Ini namanya tingkah lagu, perbuatan ini sunnah. Lamun dah turut dua let berpegang niki jaq selamat. Tentu ulama jari ajah. Karena ulama niki yang menggantikan Nabi. Dendeq demek batur maraq riaq mun dem sadu jok ulama jah. Ulama adalah penyampai selanjutnya yang melanjutkan perjuangan dakwah Rasulullah. Wah naraq bedait kece Nabi ni. Foto-foto doang ndeq araq tebale. Amboyon leq YouTube ndeq naraq. Yang dengah cerite suare rekaman ndeq naraq. Mun mbe tebaq taon Nabi? Mun miniq bae tunah Nabi, mun ndeq taonan. Mun taon Nabi, Bu. Jelo ape to lahir? Tanggal. Tahun. Kembeq ente lahirang? Jadi rahmatan lil alamin, atau yang memperbaiki akhlak. Yang memperbaiki akhlak jahiliyah. Yang dasarnya dulu, Bapak, jahiliyah menjadi akhlak Islamiyah yang penuh dengan damai, penuh dengan kebahagiaan, tentram, bahagia. Ini semua tidak lepas dari perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tuah taon Nabi, Bapak, bagaimana tindih beliau, bagaimana beliau mencintai umatnya, bagaimana beliau sayang kepada umatnya, beliau mempertahankan dirinya demi umatnya, demi agama kita. Tiang pelungguh sami, ndeq taq semel, Ibu, ndeq taq semel, kembeq siq tetunah tan siq Nabi. Sampai Nabi doang meninggal dunia, tecabut eleq dengkul. Wah, ni, Bu, niki, asaq terakhir niki, jam pire? Oh, naru jam 5, sutuq terus. Niki, Bu, waktu Nabi yaq tedatangi siq malaikat yang tecabut nyawe. Malaikat Izrail, malaikat Israfil, Mikail, Jibril. Laguq Jibril momot to langit kedue, ton kesampah. Ape unin Jibril? Wah, ndeq kesanggup, aluh be aluh malaikat, side be aluh. Aku jaq ndeq sanggup engat kekasih kiaq tecabut nyawe. Tetu deq menah dateng gedeng Rasulullah, malaikat-malaikat niki, "Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," basen Siti Fatimah bijen. Mun bukaqang lawang, ternyate ndeq naraq dengan. Napi basen Siti Fatimah, "Abah, ndeq naraq dengan, teduah." Ni wah taoq, ni deket ketaoq basen Rasulullah. Wah, ntaq tu dalem. Ie meleto kembe malaikat. Nurge, mohon maaf ya Rasul. Ie keleto cabut nyawe. Laguq silaq, lamun pelungguh menawar, ie mirup sampai 1000 taun. Lamun pelungguh miaq belakuq karing 1000 taun miaq irup, silaq, ie tepatiq doang, ie keturutem doang, napi saq pekayunan pelungguh mun tekene siq malaikat. Laguq napi basen Nabi, "Pak, malaikat, lamun nah waye engkaq mate, jaq cabut ke bae." Laguq enggaq nah kendeng nani araq sekeq malaikat. Ape ie mende? Lamun kuah mate, bareh mau berembe ajari numat ke? No. Pelungguh teketuan. Berembe ajari numat ke tuleq gui mukah mate. Ndeq kene berembe ajari seninaq ke bareh. Ndeq naq tebait siq dengan, ndeq. Yang beliau pikirkan, bagaimana umatku nanti kalau saya sudah meninggal dunia. Oh, lamun mentie basa maq beketuan jaq, ya Rasul, basen malaikat, ndeq kaq tao jawab. Yaq tunas izin juluq jok Allah Taala lu beketuan. Taek malaikat niki terbang minta penjelasan, pertanyaan. Ya Allah, melen kayun mate, basen Nabi, laguq melen jelasang, embe yaq lain umat lamun wah mate lemaq. Berembe yaq kejarian lamun wah bilin. Napi basen Nabi, Umat nie, umat Nabi Muhammad paling julu nie tame surge, ndeq neman ie tame, ndeq kanggo umat-umat saq lain tame surge, lamun ndeq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lamun beriman jok Rasulullah, lamun demen Rasulullah, lamun sunasang Rasulullah, cinta Rasulullah, genem irupang Rasulullah, yan bareng tame kance Rasulullah di dalem surge. Oh, lamun ah maraq mentiau ni jawaban, jaq solah angen kebesen Rasulullah. Laguq ndot, juluq ndot, ndot. Kari sekeq Jibril. Ape malik? Kari sekeq. Umat kaku kan nuq pendose doang. Umat kaku kan gaq purun maksiat doang. Umat kaku kan gaq purun besiaq. Umat kaku kan gaq purun lalo pamer aurat. Umat kaku kan gaq purun males ibadah. Lamun naq taubat, lamun naq taubat umat kaku pire kire-kire ampun naq teterimaq taubat siq Neneq? Ah, ndeq bani jawab, tie malik yang beketuan doang. Allah, tejawab, Bapak Ibu, lalu beketuan, "Oh, umat Nabi Muhammad, lamun bemaksiat, mutobat, setaun ampun tampuni dose." Atun, setaun, basen, "Ya Rasul, ngoneq laloq setaun." Nani maq taubat, Bapak? Mulai maq kari setaun ampun terimaq. Mun ndeq mate, bareh leq maru. Napi base Nabi, "Kari setaun ampun terimaq, ya Rasul." Ngoneq laloq, mun bau jaq pergaq kebialuh. Malik taek malaikat, "Ibu, ie ngoneq setaun," basen Rasulullah. "Ane pemetun ane jari sebulan." Tulak. "Pire tain tun?" "Sebulan, ya Rasul." Masih ngoneq sebulan. Ndeq maq bau pelakuq kemalik. Mangkin maq tobat kari sebulan ampun terimaq. Pelakuq kalo malik, tulak. Malaikat lalo belakuq. Ngoneq laloq sebulan, ya Rasul. Ndeq bau tepemetun. Bau naneh pemetun jari seminggu. Berembe hasil malaikat? Seminggu lain entun, ya Rasul. Masih ngoneq seminggu meton. Tulak kalo tulak malik pelakuq. Malik tepelakuq, tun jari sejelo. Berembe hasil? Sejelo, ya Rasul, lain tepemetun. Masih ngoneq sejelo. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane ie tam tepikirang. Laun memaksiat oneq kelemaq mutobat jok Allah Ta'ala, kari sejelo ampun terimaq tobat, masih ngoneq. Nunasang tulak malik tulak. Masih ngoneq sejelo. Nu aran nu dose, nu maksiat doang. Umat. Nu kodeq-kodeq masih maksiat. Ngiring saq beleq malik. Berembe? Aneq pemetun jok sejam. Masih ngoneq, Subhanallah. Mau berembe kemalik kemuraqne Neneq? Berembe kemalik kemuraqne Nabi? Tan tepikirang ite sebagai umat. Padahal jaoq jarak pelungguh tiang. Ndeq tuah bedait, ndeq tuah taoq ruen. Mun laguq tican pelungguh tiang sami tesebut umat, umat kaku, umat kaku. No kehebatan Nabi tunah umat. Bahkan ibu sejam masih ngoneq, malam yugargir. Sendeq neman dateng tenggorokan te Bapak. Nyawe masih betek-entek leq dade. Masih bentek-entek leq dade, masih tulak lalo. Karing naq caplus. Mauq ucapan kalimat la ilaha illallah husnul khatimah. Dakaq jaq pelacur, dakaq jaq berzina, dakaq jaq mabok. Makanya yang paling ditakuti itu akhir hayat, Tina. Ada orang yang rajin ibadah, Allah ciptakan dia sibuk ibadah, tapi di akhirnya dia cabut dalam keadaan yang baik. Ada orang yang di awalnya maksiat jalan, merajalela maksiat, tapi di akhirnya dia mendapatkan husnul khatimah. Araq saq rugi due-due, ibadah kuat, akhir masih celake. Nah, nikilah yang kita minta, Ibu, nggih, doa di setiap selesai salat, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil," adeq tepemuraq dalam sekarat, adeq tetulung ngiket sekarat, bau ucapan kalimat la ilaha illallah. Ane pokok mau ucap kalimat la ilaha illallah, insyaallah, Ibu, nggih, husnul khatimah. Laguq berembe entan taq tao ucap, demen taq mati lemaq, ndeq tuah biasa-biasa diriq tileq tirup. Ape saq biase mie, wah, entan mati. Mancing biase nyetek. Ngonyaq bae bapaq, gara-gara mancing ndeq sembahyang. Mancing jaq mancing, bapaq laguq sembahyang, endah. Tiang be masih nu demen ke mancing. Laguq ini laun ndeq sembahyang siq mancing. Araq netu ibu mati tu taoq tu laun sibat. Nyingken sekarat tebimbing la ilaha illallah siq anak, nape unin? Peraye penujaq Batu Jai. Peraye penujaq Batu Jai. La ilaha illallah unin tebimbing nie. Peraye penujaq Batu Jai. Ape kene peraye penujaq Batu Jai? Makan telusuri, ternyate jari kernet. Gara-gara ngernet ndeq nuah sembah. Nauzubillah. Apapun jadi kita, apapun profesi kita, asalkan halal, tapi jangan tinggalkan kewajiban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun niki dewek atur tiang Bapak. Kurang lunas ampure, laun araq tutur bahase unikan adat eder, tingkah laku penyampaian, masih ndeqman lebih ruen tan cinte Rasulullah tipaq umat. Ndeqman kesahang saq nyingken tebangkitang lemaq. Ndeqman kesahang lemaq saq leq akhirat, berembe ten bede bantel umat siq Rasulullah. Waktu saq tampes siq batu, waktu saq tetijuh, waktu saq tampes siq tain onte, tain jaran siq tekapek, Bapak. Demi umatnya, laguq tiang pelungguh sami kemolah temangkin, karing taq nikmati, tinggal taq ibadah, tinggal taq seneng, tinggal taq bahagie, laguq masih tendeqman tao tunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kurang lebihnya tunas ampure, matur tampiasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.